Rohingya Vision News. Aijja 23 tarík Jun 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar militari edde Mog bagir mazé lorai óiye, Mog bagi duizonoré ziañta dóri félaiyé. Insein ziyólottú Rohingya no zonoré eri diyé. Mongdor doine bekanuni farai aiccé dé Bangali kobul goríbolla farailla ókkolóre matai domki diyé. Hóboror kúlasa. Arakan Liberation Party, ALA r bagi duizon militari lockor 232 edde 289 ye mili karwai goijjé dé ere dórat foijjé. Militari lockore Shan State Palawa elaka Lapowa mazé militari karwai goijjé dé ere ALA bagir sarjent Khain Thui edde ALA r 9 nombor gañtir Ong Shui Mrare ziañta dóijje dé. Ítarare bout kisimor hosúri di Palawar gañratot bon gorí aijjé. Lekin bagiye dunizon cóktor mazé asé dé aicá zabar hañsari zadde ere dóri bon gorí aijjé buli ALA r torfótti hóbor niyalaiyé. ALA r bolbola asé dé Palawa elakat ALA 9 nombor bagir lockor edde militari lockor loi 17 tarikot beci zuror sáte lorai óiye. ALP r Khain Lon Thuaire yó militariye dóri nigiyé goi buli Mogor torfótti hoiyé. Gelle Me macor mazé yó Mongdor uttoror elakat ALA ye militarire hamla goijjé, ziín musolmanor baza diyé. Sina fisali asé dé militari edde bidecor bol asé dé Mog bagir mazé musolman ókkol nicana boinné dé. Rangoon District Insein ziyól haçi Armatan niyali aiccé dé Arkanor foidac nosoli Rohingya no zon Junor 19 tarikor din 3 baze Pagodaing Prer immigrationot foóñiccé. Rohingya no zon ín Rangoon District Mobir gerot dórat foijjé dé inti ziyól foijjé dé. Ei no zonor mazé háñt zon morotfua, dui zon miyalafua. Háñt zon coktor, ek zon ekka foredde, baki ek zon Butidongor. Ítarare Rangoonottu hénda uddí inti Pret gosái diyé, ehón Arkanor Engot gosái dibo buli immigrationor torfótti U Renang ye hoiyé. Rohingya no zon ínore Pre mazé asé dé musolman ókkole zai hána fina edde sa samana ókkol diyé. Háñzoinna 4 baze hefazoti intezam goróiya edde immigrationor zimmadar ókkolor fúañti Arkanot foóñsai dibolla neli giyói. Rohingya ei no zonor mazé Borma hotá saf saf gorí zane dé fora leká yó asé, ziín bekanuni farai aiccé dé no dé yián ham tuaibálla Arkanottí aiccé buli Prettí dola óito giyé dé musolman ókkole boyan goijjé. Gelle foru beinna 9 baze Címa Sóin Loskoror Kwekerimu Remu Cók Tinku Kuye Háñccurata Middle Schoolot Godusárattí Towen Cómfan zedún fara asé, fara biyakkúnor zimmadar ókkol, mosjidor imam ókkol, murubbi ókkol, fañs zonor dore mataiyéne boirok uggúa goijjé. Boirokor mazé dostur mozin BGP edde immigratione mili decóitta Rohingya ókkolore bekanuni farai aiccé dé koum hoi kobul nogoródde etolla kobul goráibolla domki diyé dé. Bekanuni farai aiccé dé koum kobul nogoródde ítarare góror hagozottí nam hári dibo hoi dóñko diyé. Gelle hailla Merulla farar, Mazor fara, Mac farar mazé Bangali kobul goráiyar dái giyé zere Rohingya ókkol kobul goríbolla inkar goijjé. Rahamatullah bafor nam Ezhar, Merulla Mazor farar, Kobir bafor nam Fozol, Merulla Fuk farar, Rohimullah bafor nam Mongba, Merulla Mazor farar. Ítara góre góre zai góror hagoz magi loi lekí nigiyé goi. No de dé ítarare insaniyot sára beci beizzoti ókkol goijjé. Iín óiye dé Abu Yaseror report.